Kalo dei. Oh, kardom, sir. Oh, kardom. Non neli along telephonic conversation along ilitum kachinghon nei Lunsepo mate alangli ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along sitame alanglitum si chepaduk nei nei abangphu lo, ilitum kachinghon nei sir Chandrakanta Terang, alangli ahin pen athema ihut si nanglitum Karbi lun lam temo jutang jubat nim rokom kachepaduk kechengcheng aphurkimo along nanglitum si chinipo, athema nelitum kachinghon nei. Hello. Ilitum asar lo, Mirdon Prakso kachepaduk nei. Oh, la. Akhai Bishnu Lekthe ilitum apirthe pen che-otanglo, lasi nanglitum ke ihut si klem rapet, dang rapet, do rapet, thak rapet lo apot nangli ahin pen alangliphan chepadi alamthe mate isi a-message, condolence message nangli ahin pen. Oh, to kardom, nangli bangso alam neliphan nangpachini pen ako neli ahin pen sitame ilitum kachinghon thektik, dhui si neli jirpo lo, alangli Bishnu Lekthe, alangli chorong chorong so cherap rap-etlo pusi arjulong, si ningduk lo neli methang sitame. Tepo sitame alangli kithi ahut seng neli ta chetongdun thekthedetlo, kesar lo. Lo ajar lo kadokave lo keso, amatsi neli ta chetongdun thekthedetlo. Lasi non abang ke nanglitum neliphan nangpachini pen alangli pen kosonsi kechetong ma, pen kosonsi alangli pen kachini dam ma, ba alangli kechetong esek, diya ekta, kechetong esek kosonsonsi nanglitum lun kanamu keklem pon ma, kedam pon ma, kepaklang pon ma, laso aputhak karju kangtung apot neli methang ta nanglitum aphan choro parlo. Alamthe pi abang ke lalo, 1977 aningkan abang ke neli matric pass lo, Dengaon si do. Lapen Dengaon kedobom ahut sitame, ba laso aphrang sitame, la Roman script ahut sitame nelitum Howraghat pen neli dunlo Roman script, laso a-demand ahut sitame, alangli ta dak la 5 Mile along lo. Nelitum la 5 Mile along LP school along si do, rara bhara si kechetong cheng nelitum. Na, alangli lun kelun ning hangpik. Lapen achu te dingham halaso ke bell bottom akai lo, akan long pen sitame, lason ayo. Lasi hadak mesi nelitum chechinilo ajar lo kadokave lo, pijo pijo pu amatsi aphi abang ke neli matric pass lo 1977 aningkan. Laso Dengaon kecharli esek neli dak Dokmoka along sitame aphrang abang chechini tanglo pu jo lun kan alangli ta ning hangpik, neli ta ning hangpik, kithip kitheng ning hangpik lo amatsi chetong amatsi neli dambom. Lapen alangli kedoklung langdamlo pulo tangte madu hem ta kali, hala Dokmoka cinema hall along si do lake. Oh. No, cinema hall along lake doklung lo labang ke hadak si. Jo arni sitame neli sitame dak dampo, cinema hall along sitame ajo tame idunpo, ajatpo kadokave lo. Laso pen amatsi alanglitum kecheng mirmir ahut lo, la Sangri Music Troupe pu. Sangri Music Troupe alanglitum sengpangcheng lo, aphi abang ke neli ta dodunlo. Lasi hala Rengbonghom Club. Hala Dokmoka Rengbonghom Club. Non la ASDC pu laso office anung ma lo, just Kalang lo, kalang lo, kalang. Back side. Lasi hadak si majuk ta ta ke adung arai majuk ahem ta ave. Majuk ahem ta ave, jara phenong ke monit chinglumpiklo, jat chinglumpiklo, kaprek kaprek ke chinglumpiklo, ta abang halaso ke ihum vet la. Amatsi nelitum la Sangri Music Troupe ahin pen hadak si lun tame nelitum charlipo, jatpo kadokave-po. Lapen amatsi pijo pijo pen nelitum kepangdang aphan nelitum matha ponlo. Lapen halaso abang ke interested neli Ruby Singh hala Teron. Ha. Lason hasi menang anatum chelanglo Joy Singh Rongpi. Oh. Lalo, nelitum lahai chelang amatsi aphi abang ke hadak Sangri Music Troupe ahin pen lo, ajat lo si whole Assam nelitum. Wah. Whole Assam abang ke nelitum isi modern cultural isi a-movement nangchenglo. Chipu thekthepin pen. A-movement a-type abang ke ekdom lapu ekdom iri kechirung pen ekkebare misil tang ajat tang dhorna pu alang kali. Nelitum ke movement through creativity. Akimi kimi alun, pini alun kadokave lahai nelitum along along paklang bom lapen along along all Assam sitame cinema lake ticket system halaso mane achihungpik. Along along ticket system lo pulo tangte Nagaon district along along nelitum paklang dam hala Nagaon district pulotangte Borboha, Kandura, pen danglok kadokave lapu, ring, ki asole lapu homosti abang kene, Lalitpur. Lapu Sonapur. La, kene puna abang he jo la, ki asole tu hala. Non la, Tenzing Ingti atum arong binong. Bamuni. Bamuni, ya, Bamuni bethe, Tinle bethe, lason thakthak along. Tin tame nelitum paklang dam. Lapen Karbi Anglong keplang abang ke almost all adim abang ke nelitum labang ke, halaso ahut la ticket system chihungpi masi nelitum paklang dam. La, la. Laso permission nelitum halaso cultural movement abang ke menang antum Joysing Rongpi pulote lun tokpo, neli ta lun tokpo, neli ta lun dunlo. Laso pensi, laso angbong pen masi, hala non, Padma Shri lo, ilitum angjir lo, ajat lo, Pukila Lekthepi tame along along. Nangdunpo, nanglundunpo, ajatpo, kadokavepon. Lasonsi isi a-troupe he, laso troupe abang strong pik ilitum halaso. Oh. Lalo. Laso pen masi pijo pijo pen aphi abang ke neli ta matric pass lo, ajat lo, masi Diphu vangjuilo, Diphu vangjui pen pijo pijo pen neli ta Karbi Cultural Society along dotchoklo, hapu Autonomous State Movement nangchengphitlo, neli ta lun kelok, kelun ketok abang cheng lahai dolo. Lapen alangli tame hapu pen hu chetongpo lahai asonsi nelitum klembom halaso ahut. Oh. Si alangli abang ke jasemet abang ke, lun pulotangte alang ke jasemet abang ke, he was a guitarist. Guitar pi sing he. Guitarist, guitar pi ne kadokave. Alangli kithi petheng kethek nai abang lo Karbi angbong halaso ahut abang ke. Oh. La, lun along tame ja tame. Sa aphi aphi abang nelitum ako chelang tolelo. Dak, Council along 1977, 78 aningkan lo, Council la Foundation Day ahut arni sitame nelitum paklangdun, lala. Aphi abang ke, aphi ave abang ke ako matric nangpass thulelo hala Bidya Sing Rongpi atum. Lahelo, lalo, ba aphrang pen nelitum nangchelangbom, Denggong kedo ahut nelitum natok keklem pen danglok kadokave lahai hui, Kung Riso Mirdan, tangho, Pindason tangho la, Denggong abojar angbong ama he. Oh. Hadak Durga Puja klemver mati. Oh. Ningkan isi pulote nelitum hadak ke drama keklemlo. Natok klempo, ajatpo Karbi, natok nangkong li dak ke, Karbi alun nangkong li dak ke pu. Lalo. Hala kardom kardi abang ke Bongali atum, Durga Puja keklem abang ke, seta natok pir ne keklem abang ke cultural demonstration punoi kepaklang punoi nelitum akhai cherai det titik hadak abang ke. La, ya. La, nelitum drama sitame nelitum popularize klemlo, ajatlo. Lasi laso along abang ke alangli sitame a-contribution thepik nelitum laso chelang pine kedo sitame. To ajat noi lake monit lo. Monit ke man is mortal pu apor lo abang ke pavelo. Lasi ningduk chepaklanglo alangli, Karjong Chongrompi Chongrongsu parapji aphan lapen, jongsi alangli a-memory jongsi mentune jongsi chetongdun nangji pulote la-an sose alo experience alam pune chethanji aphan alangli a-contribution alam kadokave lahai hui tame aphrang Karbi akhei ajutang jubat kecheng pen danglok kadokave lun teme kosonsi modern isi cultural movement isi nangkeklem kosonsi kecheng ma alangli pen sitame one of the, inut lo alangli ta, jasemet abang ke. Lalo, lalo. Lalo. Lasi neli lason theklong. Lapen alangli abang ke kethek pame amonit, prisek ason he, pangchim joplot pu ya he. Oh. La, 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 kiri reta reset, la, chingkidak, abihet mepik, humanity, laso abang, mane, very acceptable, mane common, mane bata acceptable alangliphan abang ke. La. Alangli theklong along ta ahotru masi ave. La. Mane ta popular lo ke chini la la ya. Lasi. Ningduk chepaklang thu la apisi, nangtum mane tame kardom chepilo. Lasi, alangli, Chongrompi Chongrongsu parap tame-ji aphan, alangli karjong la-an sose. Do ingsam thak ingsam pen dodun thekji aphan phisar phusar along tame. Kardom sir. Kardom. Pu neli along, labangso telephonic conversation along, ilitum kachinghon abarim EM lo, lapen abarim chairman lo, Karbi Anglong Autonomous Council, ilitum kachinghon nai Sir Dhoniram Tisso, alangli ke ahutsi, ilitum kachinghon nai karlitang, Bishnu Lekthe alanglitum pen Milton Prakso ahin. Jasemet Dongmukak lapen Volongkom Aji labangso ahavar pen, riso ejang halaso apor ahut ilitum Karbi Youth Festival kechengsi, a-founder pusi nelitum ta jongponlo, alanglitum henlo Milton Prakso ahin ke kabor-ipon. mate kechengsi pule ilitum hok dam ta heno. Acha, lapulo ante. Condolence ke ning oi olo alang chevoi-etlo pu arjulong pen nelitum hadak. Halaso arni amat ke alangli Diphu si kechevoi apot nangkele derklo ibon arni kangsam. Seta puthot arni nelitum damlo hadak lo. With my family hadak condolence pidunlo, jalo chetonglo, lapen penap ta an pachorap pu Karbi jutang ateng pen hadak ta dunji pu. Seta la Bishnu Lekthe pu ke nelitum klemrap atum, alang neli pen 4 ne 5 years junior lang. Oh. Seta 1974 aningkan Karbi Youth Festival cheng aningkan Diphu Karbi Club along pado ahut nelitum Dokmoka pen Rengbonghom Club pu pen ke nelitum dunraplo halaso. Laso ahut nelitum non Padma Shri Kokila Lekthepi ta do, lapen mame me do. Nelitum si hadak 74 aningkan dunlo. Hadak participate dunlo. Lasi haladak si mane la Kokila Lekthepi ta lun lun thek puke hadak pensi chethanglo. Laso alogot jitu Mirdong Prakso kethipdun Kokila alogot ke lake la Bishnu Lekthe ta inutlo. Alangli ke guitar si kerot. Neli ke pongsi si keyboard. Oh. Lake kadokave ta chinilo lake. Festival, Karbi Youth Festival lo ningkan thom ke neli kaita pongsi ahut ke first prize si kelong. Oh. Anke lasi halaso ahut ke harmonium along ke la itum karlitang Joysing Rongpi lo. Oh. Lapen la cheng kethip pini ne ke hala Sanjoy Hanse pu dolang. Lahai pensi nelitum ke Mirdong Prakso pen kechenglo. Lapen nangli pu ason thakthak si Karbi Anglong Mirdong kechengsi a-group puke lake nelitum henlo. Oh. Lapen haladak pen nelitum vangdet aphi ke festival jutdet hadak nelitum vangdet aphi ke dak la Sangri Music Troupe pu sengfitlo. Laso Sangri Music Troupe pensi along along damsi lun pini ne kelun, kelun ajat ani ne function pini ne along ta lun kelun dun ajat lapulo. Lapen thik laso dulu ke All India Radio pen ta call vanglo, hadak radio Karbi program along lun nangji pu. Nelitum kadokave hadak ta damlo, la Bishnu punoi, Kokila punoi, neli punoi haladak All India Radio alongsi nelitum recording damlo, aphi laso ahut Karbi program along ke rot-olo. Lasi ajar function noi la Karbi alun lapen Mirdong Prakso ke kecheng atum puta nangli ke pulo seta nelitum ta labang ke kechengsi atum lo bon pusi nelitum ta kachitinlo. Lapulo. Lasi ajar noi alangli ke la ningkan hini nelo sodet pu amat. Ajar lahai ke ot thekthedetlo. Amatsi non chevoi juilo. Alang chevoi ke nelitum kadokave ta ning duklo. Bihek ko nelitum ke la ning duk chot ta kali, ining ta oipik asonlo. Athe hala neli nanglitum ta chinilo, neli ke film maker, film la oso bipo kasomar keng ahut ta la nangchepadukdun nai abang lo la Bishnu Lekthe ke. Oh. Alang abang ke la best music direction si kelong National Film Competition abang. Oh. Laso music, assistant music director lo la oso bipo along ke Bishnu Lekthe. Oh, acha, acha, acha. Lake Ser Choudhury si director music ke, seta alang ke assistant music director. Music director. Seta halatum ke Karbi alun kan lun tomo ba lason ate-ot pin ne si ne la Bishnu Lekthe loklo lake. Oh. Seta halaso jitu background music laso knowledge Bishnu Lekthe abang avedet, masi hala belek aphan hire nangkoklo. Pupete lasi laso cinema ke alang contribution thepik la best music direction kelong ke. Oh. Lasi aja noi alang chevoi jui puke isi Karbi akhei aphan ke isi adi sovet tame isi kekon ke dolo. Lalo, lalo. Lalo. Lasi itum ta aja noi ni dono dak no ta dono dak la. Nangtum keklem rapet, cho rapet, dam rapet. Rapet, dam rapet. Lalo. Kardom, sir. Kardom. Non nelitum telephonic conversation along nelitum kachinghon nei, jutang, jubat, nim rokom kachinghon thektik abangphu lo, nelitum abarim KCS amaiphu Sir Chandra Sing Kro. Sir, nanglitum ke ihut si jutang amo do-an klem rapet. Athema na ilitum Karbi Youth Festival ahut kechengsi labangso patirpi pon ahut alanglitum ta founder lo pusi ilitum hok ponlo. Pen ningduk lo alangli akai ilitum apirthe pen che-o tanglo pusi nelitum arjulong, lasi nangli ahin pen ningduk alamthe rat aphan paklang pon itha. Ahok lo. Ili alanglitum pen pu chelangdun long-o-e pusita Karlitang Bishnu Lekthe alangli inut ove kimi akai along lun kan, lun tomo, lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje along alangli kachepaduk khrup abangphu pu abang kechini pame. Lapen alangli ahut si Dokmoka havar along si do. Alangli la, alanglitum isi a-team do, laso music a-team do, lake lahenlo. Alang Bishnu Lekthe lo, Dhoniram Tisso lo, Joysing Rongpi lo, lapen ke Ruby Sing Teron lo. Lapen ke alanglitum alunsepo abang Pukhila Tektepi lo, Chandrakanta Terang lo, Bidya Sing Rongpi lo. Oh. Si alangtum along, laso cultural tour program kedam dam neli ta ticket pen mecho-en longlong la. Oh. Lasi, aja le punon. Ticket ta ningduk lo, non apor. Oh, lalo, lalo, oh. Alangli keso cholong pen meme detlo. Sino kan nama mi plangtang lo. Oh. Si penap abang ke alangliphan, alangli kai along ke kijut si rat pen kechepadi ason lo. Ana pachorap lo. Neliphan ta birta do. Neli ta apor che-enpo. Muthe neli rong along chijun dokok. Chijun along neli pene arnam angni ke-odun nang ta do. Lasi apor che-un ne un-e ne. Sita neli le un-e pusitame kadokave la lun kaboche, lam kaboche, jutang kaboche, pen kethip ketheng dong plaso kaboche thek atum an abang ke chetongdun pen alangli chor, alangli lok, alangli hem asangho risangho atum aphan aning kepathedunji aphansi nehin pen abang ke choningri lo. Si Bishnu Lekthe inut ove kimi akai lun kan labangso apirthe along ke isi achiklo along so asonsi sining angsong keman nangpo pusi neli abang ke ningthelo pen arnam angni along chordomlo. Lapen alangli kai, alangli karjong, chomrong me chomrong so do thakdun pame thekji aphan ta neli pan nampharo along hirjume hangsi neli ning aklong pen hirjume tame pajirlo. Choro ni. Neli ahin pen kipu kangtung ke ningduk lo. Athema Karbi Anglong lun lam kapechan ahin ke alangli nelitum a-team isivet lo, alangli ta inut founder lo nelitum a-team angbong ke hedi. Oh. Alangli pen ajoksi penang an nangke kipadukdun. Oh. Dolo. Nelitum ha kecheng pen ta, neli ke halaso pen ta, nelitum chekap ke team lo, ya, Sar Joysing Rongpi, Dhoniram Tisso, Bishnu Lekthe, Ruby Sing Teron, Arun Teron, Prabhat Teron. Arun, Prabhat atum nelitum pen junior lang sitame, alanglitum ta nangchepadukdun tik. Oh. Lasi la Bishnu Lekthe ta inut lo. Oh. Alangli henlo Karbi Anglong Youth Festival pini along sitame guitar kerot kita pengkai. Si alangli lo. Neliphan ta lun along guitar nangkerotdun alangli henlo. Guitar pondun. Alangli. Pen nangchepaduk tik alangli hedi. Ason pen alang ta chepaduk, nelitum a-team amatsi chekap ke, abutung amatsi nelitum chekap ke, ta isi ta. Amatsi alangli lun ate OTP ahin ta nangkerap neliphan ta nangkerapdun, mane lahai alun ate OTP neli, neli lunpo, anke alangtum la kekeng dam bichar along ke asap o nangpakengdunji, ladak ke lason kali lo ni, lason lason. Lahai hai he. Anke alangli guitar pen nangpachingbar dunpo. Lahai amat hedi ekdom kaita nelitum lapu ekdom chelangpet pen kerap lok asonsi nelitum kedo. Padopik alangli nelitum. Ningduklo alangli pirthe pen kedam ahut ta. Halaso ta neli bang ave, laso ta neli ke hadak Deithor along neliphan labangso, Women Champion. Padma Shri Award aputhak neliphan alangtum nangkarcho Deithor Model College along. Haladak si neli ke birta kelong. Oh. Neli keduk, keduk trek tuli. Lasi alangli ke lun lam ahin pen ingthir-et pensi alangli kaita nangkechepeduk dun. Lasi lun lam kechepedukdet, lun lam ahin ke ning ingthir-et atum si ki-un lapen ke kamathang tangthetan. Laso apotsi alangli karjong sita aning ingsamji pusi neli ke ning chethe, pirthe ok along alangli akeso aduk dolo, sungpiklo, dukpiklo. Oi, sitame alangli karjong abang ke ning kangsam dopo, athema artist mate lun abangphu punoi, ketok abangphu punoi. Seta lun ahin ke hedi monit ke bohol monobhab mane ning ingthir-et pensi kamatha adang thetan. Laso apotsi lun kelun det atum, lun ketok det atum ke ining arlo akahiji meme akematha ave, bang aphan kelang un-e, kelangrem, kapinrem, kelang, lapu langret, lang-ai, lason ave. Laso apotsi neli matha ke alangli karjong anta ning ingsamji pusi neli ning chethelo. Lapen ning duklo alangli along neli kechetongdun nangji apotlo. Alangli nelitum along kaita nangke-otdun thip abangphu pina. Unit founder. Guitar kerot ta ilitum thang thekthe pin pen ta alanglitum si kabor-i kabor-i pen ke ta kai si lun lam nangkejadun, nangkerotdun, kechengsi ke alangli henlo. Bising Lekthe henlo. Lapen Pongsi Kibut ta kechengsi ke Dhunram Tisso henlo. Lapuson ke nelitum ke kacharli pensi hedi. Lapuson keklem masi la Bisnu Lekthe la karli tang, Chinghon Chiklei, Bisnu Lekthe alangli sita neli chinghon pik lapen neli ning chethe pik, pen non labangso pirthe pen alangli kedamji pen ajo. Penang an neli ning duklo neli ning. Ning dukpik an. Alangli avelo pu pen ke neli hadak ta alanglitum pen keklem rap, kedam rap, neli lahai alam ining kematha amat hedi hadak ta neli penang an kachirulo. Lalo ni. Penap abang ke alangliphan padusi mate an pachorap, lasi nangli ahin pen kadokave artist atum aphan an nangli ahin pen pine lamthe si ningje ma? Oh, neli ke ningje kangtung ke lalo. Ke monit akai ke, isi ke thangta ke Arnam arideng. Di, kipi, kereng, lapen ke. Isi seme ke-en pachor paru, la sonthom ahormu. Mahang kethek, kereng, lapen ke kangri kangdon, lapen Arnam arideng. Alangli labangso ke theken. Kevoi jui. Sitame inut Karbi Anglong along kapirpi alangli ta inutlo. Kosi. Ado ave lunsepi lunsepo pen sitame. Alangli labangso pirthe pen si eji le sita. Ado ave pen sita ning kangsam pen alangli aphuthak ahirjume hangpidun ra karjong ning kangsam kedoji aphan. Ado ave ta bor-i ho nangji pusi mathalo lapen ke non ove kimi kethurmi ove kimi atum sitame alanglitum kosonsi keklem pon ma labangso alam, lapen labangso keklem pon akam amuton amokha alanglitum otpon thip pen, abarim lo latum ke pu matha pen otpon thip pen labang lapuson le klem pon pemera mo ajir keding aphan ta kepadoverji aphan laso abangsi neli kamatha dam. Athema isi alam example kachipindak pu kali, neli ta ko-an ene kesung, keduk, keboi pen si neli ta kabor-i pen si pini lapu-an an neli karjap long. Lasi ason thakthak la kalitang, Chinghon Achikle la Bisnu Lekthe sitame alangli penang an nang-arjapdunlo sita aphi an abangke alangli keso pen ajok un-edetlo pena. Puvoiphit sitame alangli aning arlo kedo-et. Laso apotsi non kethurmi atum ta laso akechipiduk abang mo, laso pirthe pen si-o nangkok sitame laso anong nam abang dover nangji. Labangso pen ajoksi, ove ove atum ta, o, hako atum, ove barim atum keklem lapu-an kechipedik pensi, lapu-an kepaphrang long, lapu-an alam kelong, apot itum ta lapu pensi padik le tangte, mo itum along ta laso atengsi ejakong chelongpo lapen ili chikimo ponbom pen alanglitum akarjong pen sita nangcherapdun pensi alanglitum sita lapuson si itum aphan jakong nangpidun bompo pu. Laso aning kechethedamde pensi alanglitum aphan chikimo ponbom nangji pusi neli ke mathalo kali. Lalo.